Diphu along tomon langno kejap KSA atum pen pherangke amei kangni pon. Diphu along hur kechodut Sri Mangal pu akulat ahemphu asopo Nissan Jain banghini animsopi pen otlangno asai kachoklem ahut KSA aklembang atum nepdun cheksi ingsailo. Bonta raikom saikhi atum KSA aklembang atum aphan pangsai longlesi abatai batai KSA aklembang atum aphan ason ason akoi arboksi kepasiksak pusi KSA atum lamthe chepaklang pon. Lapen Sri Mangal akulat prapjin pen inghap pon nangji puta kehang pado pon. Tame lapuson a-problem klangbomlo, tame lake samri. Lasi non abangke kadokave cherap rapet pen Karbi Lo Charli Asong det kalilo, kaprek kaprek hamphang asong sitame dak cherap melo, klem rapet nang, labangso Sri Mangal akulat cherap rapetlo pulo tangte itum unji, lasi labangso akulat ta inghap pon nangpo. Number one, number two abangke Sri Mangal along amalik asopo Nissan Jain aphan sitame aron ateng pen ingsai pame nangji. Lapen abangke number three abangke trading license tame cancel pon-e. Number four abangke jintu kenepdunvek abangphu atum aphan, alanglitum aphan terrorist asonsi threat lo, alangtum aphan ajo vangsi police atum kedam, haladak a-gate kepridam, api apo atum aphan ketherdam, labangke kali, aron ateng kali lake. Athe alanglitum heli ke-ot asong kali. Lalo, lapen abangke police pulo tangte lake public atum aphan ke-protect nangji atum, pinako si non abangke bang aphan kether kehap, bang aphan kepasiksak, lale alanglitum a-duty kali. Civil dress chingthang ponpo, dampo, therdampo, lale alanglitum a-duty kali. Lasi jasemet pet jongsi kevangji lang arni lapusonsi alanglitum klembom lang pulo tangte, Karbi klem pon thubom, dam pon thubom lang pulo tangte lake nelitum pen sitame pile step jongsi dem pon thu nangkokpo. Lasi jasemet pet abangke Karbi Anglong, mate la Karbi Anglong a-police atum aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alanglitum aphan sitame pile lalo alam. Deihori alangroi arai along ingnam raikom asaikhi atum kanghu athengpi kenep. Kedamtang Arkoi achiklo niphai 14 arni anerlo porphai 1 ra achitim apor malom North Eastern Silonijan Forest Range in-charge Pranab Teron ari asangho lapen Deithor Forest Beat Officer Lawrence Phangcho raikom asaikhi abitung atum chelangpet pen phantar plang 200 sose keplaktang kepangsomlun athengpi abui gari 33 kanghu athengpi keneplo. Karbi Anglong Ser Anglong along alir alon kedopik ahavar along ason ason ador kedo ahormu arnivang Karbi Anglong pen angtan ahavar adet anat kepon kejordam kanghupon nonpu anta chimitme pinlang. Northern Eastern Silonijan Forest Range in-charge Pranab Teron lapen ari asangho atum lapen Deithor Forest Beat Officer Lawrence Phangcho la longni raikom asaikhi abitung atum chelangpet pen kanghu athengpi keplaktang kepangsomlunpo abirta joijoi pen kiri kakhuruk bom ahut chinisi Kudam Singnar arong along Deihori alangroi arai along kanghu athengpi keplaktang kepangsomlun abui angsom bogi poma lapen siluka athengpi chet 200 sose neplonglo. Labangso athengpi hithi along ador sika lakh 2 bak doji. Bonta kanghuvek abangphu atum aphan theklongledet ajoine nep ingnang ponlongledetlo. Bonta lapuson asai langno kachoklem atum aphan ritarli bomsi ingsai ponvek nangkokpo puta AC Pranab Teron ahin pen thanpon. Ajirding lui pen haladak Deihori angkang mate Pangjan angkang pen thengpi kanghu alam arjulongsi neli pen patirpi ponsi dak Team Silonijan Range armed personnels lapen Dolamara Range pen Deithor Beat Officer Lawrence Phangcho alanglitum pen chelangsi haladak kakuruk dam asai klem-iklo. Lapen laso kakuruk dam ahut bang nelitum almost 200 pieces bogi puma lapen Makrisal Highway keplaktang athengpi thekdam-ik longlo. Laso aphi nelitum kadokave gari highway arrange kurisi haladak keplaktang athengpi bang nelitum dak Silonijan Range lapen Deithor Beat along van-iklo. Lapen baki akam bang non nelitum klem-ikbom, auction kadokave asai highway aphan. Kadokave ko-an bak kebis doji, sir? Nelitum nonsi measurement en-ikbom la, pieces bang ke 200 do-ik. Baik. Amonit neplongle ke, sir? Amonit bang nep-ik longle, lapen gari highway thang neplongle. Haladak kepangsomtang alanglitum keponji pu ladak ketheklongsi nelitum bang recovery-iklo. Nanglitum ka-suspect labangso athengpi konat keponji aphan kachesik do? Si nelitum aphrang ta la information long-ibom, alanglitum la kanghu athengpi ke kaita nearest district lake Golaghat, Bokakhat lahai hui alongsi market do-ik pusi arjulong. Si hoitu haladak si keponji aphan si chesik-ik thai. Te laso athengpi la hithi ador ko-an bak le sir? Lakh 2 do-ik. Lakh 2 bak doji dei. Adung rai ke non ke lapu-an keme athengpi haihui ke ave lo apot interior hoitu Borpung Tarapung haihui area pensi hoitu van-ik tahai po. Te kejutsi nangli ahin pen lapuson sai langno keklem atum aphuthak nanglitum ahin pen pilo sir pu? Nelitum department asor abang ke lahai thengpi akam sai langno keklem atum aphan abang ke aphrang pen ta warning ta pi-ikbomlo. Lapen non ta nelitum kipu-ik pu abang ke je alanglitum lahai thengpi haihui kebeng keplak akam haihui abang klemkle dera kaprek asai choklemji aphansi alanglitum aphan bor-i pot-ik nangpo pusi nelitum choningri kangtung. Lapen jongsi nelitum alanglitum aphan red handed neplok pulote labang department asai abang nelitum klem-ikve pu alanglitum against abang. Lasi kadokave lahai alam chini pen alanglitum kaprek atovar si chitrek nangpo pusi neli ahin pen pachini kangtung. Lapen dak kadokave nanglitum social media mate reporters atum mate dak Karbi Anglong kedo organization atum aphanta laso asai langno along abang ke nanglitum kadokave aphanta cherapdunpo pusi neli thelo.